zachitika monga mmene mmafunira. Medsi uja wafika ku Makosana and Medsi ayankhula anthu kuti zili bwanji madzulo. Ndafika ndili kuti konkuno Makosana. Yes, straight up. Makosana ndi pana zizunda kumana nawo andisaka mpana andigwiradi andipeza. Kwamba ni management yanga makuti madzulo ano musaiponye 8 bar ndende. Freestyle On fire. Yeah, Medsi. Kuyaga moto guys, mukuziwa kale nimene mapangira. One time tumane 8 bar.